Bersih, nggak kayak di kampung. Tidak enak. Bungsu selalu kesepian. Tapi semenjak ada kamu, Bungsu nggak kesepian lagi deh. Aku adalah penguasa kerajaan angkasa. Putri kerajaan negeri dongeng. Siap-siap mendarat. Jangan gombel. Lu kalau ngerem lihat dong mati lu. Aduh, remeh pulang ini kusut. Nenek sihir, pangeran, lari. Mau kemana anak manis? Ayo cepetan lari, pangeran. Ada apa, pangeran Kang? Udah sih, lari-lari. Cincin kayu. Kagak ada dagingnya. Mending, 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 mending. Om, Mau diapain? Kita panggang, kita rebus, sama sate. Bu Gondrong, Iya, Baginda Raja. kita harus memperketat pengawalan istana supaya nenek sihir itu tidak bisa masuk ke istana. Setuju, saya setuju Baginda Raja. Betul itu. Aduh, ada apa nih? Kelihatannya penting nih Baginda nih. Hah? Ada apa? Coba tolong ceritakan. Putri Bungsu sama pangeran diculik. Diculik siapa? Nenek sihir. Nenek sihir. Eh, Bu Gondrong, kenapa lu dari tadi mundar-mandir aja? Saya mondar-mandir juga lagi mikirin nih. Gimana cara ngelawannya tuh nenek sihir? Emangnya gampang apa? Tolong! Tolong! Kek, kenapa kek? Kejepit deh. Kek, bangun kek. Terima kasih ya, kamu udah nolongin kakek. Ame, Ini hadiah dari kakek. si kek. Apaan nih? Cabe. Kek. Kakek. Entong, kakek tahu kamu sedang mencari nenek sihir yang menculik putri bungsu. Berjalan terus ke utara, kamu akan menemukan rumah tua tempat tinggal nenek sihir itu. Kotak itu berisi senjata yang bisa kamu gunakan untuk menaklukkan nenek sihir. Makasih ya, kek. Selamat jalan, Tong. Iya, kek. Sehubungan dengan penculikan Putri Bungsu dan Pangeran Tong, maka saya akan mengadakan sayembara untuk menyelamatkan mereka. Apabila laki-laki, dia akan saya kawinkan dengan putri sulung saya. Kalau dia anak-anak, dia akan saya angkat menjadi anak angkat kerajaan negeri dongeng. Gua mau mendingan ngincer ibu pengasuh. Ini dia kesempatan buat gua ngedapetin Tuan Putri. Hidup Baginda! Negeri dongeng! Hidup Baginda negeri! Berikan aja. Dari tadi juga kita udah di belakang. Ngobrol dong ngobrol. Jadi kan gue tahu. Ini udah pada siap belum nih perlengkapan buat perang nih? Ini. Oh, Masya Allah. Bagus, bagus, bagus. Kayak es krim bentungan lo. Ya udah ya, kita siap-siap nih. Yuk. Aduh, ini ada apa sih? Kita pengen ikutan ngebebasin Putri Bungsu ame Pangeran Entong. Ah, iya bener. Tuh. Mau ikutan ngebebasin Putri Bungsu sama Pangeran Entong? Nggak salah lo, Pade. Bentar, gue tanya dulu sama pengawal gue ya. Kalau menurut pendapat lo gimana? Hah? Kalau menurut pendapat aye, yang recehan gini kalau bisa ikut aja. Asal nggak ngerecokin. Ya udah, lu denger ya. Ini Pade setuju pengawal gue buat ngajak lo ke medan perang. Cuma satu syarat ya. Dengerin nih. Jangan ngegrecokin. Paham? Paham, Pak Ustadz. Gondrong. Satu lagi. Kendaraan buat perang mana? Delman yang bisa terbang. Kalau soal delman, tenang aja Empu. Kuda aja baru semalam tidur bareng sama aye. Ayo ambil dulu ya. Oh, iya, bagus. Biar akrab lo tidur sama kudanya ya. Bagus. Dasar muka kuda. Nah, itu dia delman yang bisa terbang. Delman yang bisa terbang. Pak Ustadz, Ayo, kita naik. Bu, bisa terbang. Naik. Jangan ngomong aja. Masa lu mau tinggalin gondrong? Ntar yang mau mantauin buat perang siapa? Masih bego aja gini hari lo. Empu ketinggalan. Cepat ini peot. Tolong saya. Waduh, Putri Bungsu. Tenang ya. Kalau Bu Gondrong lawan dia, ya. Ya tapi cepetan ya, Bu. Sabar. Tenang. Tenang nih. Hei, orang asing. Kalian mengganggu kesenangan kami. Mau apa kalian? Mana nenek sihirnya? Saya nenek sihirnya. Wow. Nenek sihir. Hei, pakai berambut uban. Kamu mau mengadu ilmu dengan saya? Boleh. Mari. Jadi kambing ya. Hei, kalian semua mau saya sihir seperti kambing ini? Enggak. Jangan. Menjalin kekuatan. Apa lagi? Berani lagi? Hah? Enggak. Udah tahu. Enggak. Udah tahu penyaksian. Ini aja nenek sihir. Kita pamitan aja sama dia. Permisi ya. Cabut. Brengsek orang asing. Ya, pegangin. Bu, ada yang kesambet apa? Siapa yang megangin? Tahu. Aduh nyolek juga. Itu nenek sihir yang kerok tuh bener-bener. Bayangin, mantra gue 3 buku ngelawan dia kalah juga. Hah, kelewatan. Bu Gondrong aja bisa kalah, apalagi kita. Sekonyol. Bodoh. Aduh, pokoknya walau bagaimanapun kita harus nolong si Memet. Iya bocah-bocah, ini juga lagi diusahain ya. Bentar. Bu Gondrong lagi konsen dulu. Biar bisa ngalahin tuh nenek sihir. Ya. Putra Mahkota Entong Gondrong, katanya diculik.